Пичи Кенеш пӧртэм ужпумъёсты ӝутӥз. Нырысь ик кат кылдытон уже пыриськонэз. Кенешчиос та вакыт удмурт кылэз кун ласянь юнматон пумысен сюлмасько. Вуж законын гожтэмын вал тазьы: яке луэ быдэстыны, яке быдэстытэк но можно кельтыны. Сыӵе статьяос, кык лыдӟонъем, кык малпанъем статьяос. Сыӵе статьяосыз одӥгзэ но ӧм ни кельтыны, меӵак гожтэмын: лэсьтоно, быдэстоно шуыса со статьяосыз, мед ужась мед луозы шуыса. Сюлмаськон вань интыосын но. Ёросъёсын радиопередачаос но газетъёс удмурт кылын ӧжыт яке воксё но уг пото. Луонлыкъёс нош тырмыт. Югдурез тупатыны юрттон вылысь азьветлӥсьёс элькун кивалтэтлы вазиськон сярысь кенешизы. Туннэ ик сётӥзы Ашальчи Оки нимо премиез. Данъетэн пусйизы элькунысь дышетӥсьёслэсь тодон-валанзэс будэтонъя институтысь ӧнерчиез Нина Малыхез. Нина Игнатьевна Удмурт нылкышно кенеш огазеяськонэз кылдытӥз, нырысетӥ кивалтӥсез, Удмурт кенеш ассоциацилэн азьвыл вице-президентэз. Ашальчи Оки нимо преми кылдытон но солэн кичӧлтэмезъя улонэ пыӵаз. Нош туэ Нина Малых ачиз но та дано нимез басьтӥз. Национальное движение но, удмурт семья но, мон шуысал, быдэс удмурт калыкмы но возиське всё-таки удмурт нылкышно вылын. И мон туж шумпотӥсько, что та премия али но аслэсьтыз рользэ быдэстэ шуыса, не только данзэ ӝутэ удмурт нылкышнолэсь. Та чотын эшшо Ашальчи Окилэн нимыз котьку луэ пель сьӧрын. Пумиськонын лэсьтэмын вал кык арлы йылпумъянъёс но. Игорь Семёновлэн пусъемезъя, берло вакытэ Удмурт Кенешлэн тыршеменыз шӧдскымон тросгес ужрадъёс улонэ пыӵазы. Мерлыко проектъёсъя но вормонъёс бадӟымесь. Соос али быдэсъясько Удмурт Элькун но Россия Федерациысь грантъёс утэмен улсын. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие»